Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Zikuchitika pompano kuno kumachinjiri area 3 achimwene tabani kai kuno kwenu tabani kai kuno iya tufahamu kuti yankola chaitira ndiya chaitira ndiya tufahamu kwa yankola chaitira ndiyani tiyankole iya tufuna nape kai wowa chaitira ndiya namwe ndiani kai musana bange sawo polisi ndiani kai musana bange ndiani kai mama chaitira ndiyana se Tarongosola. Ase. Iwe kune oni ndio amnovulazidwa kutuka magazi makuru kuti chatika ndiya tarongosola. Ina ndikubaniza ngakupasewo. Ndene naona phone. Ndende ndapita kaitola iye ndi pamene anali mbuye mwatu ndende pamene wamva kuthamanga. Mwati thamangira mwati thamangira. Ana kuti ndatola tonse timene ndatola tonse. Kaona apo akone kuti panga ndione nawo ndekera one yo aitola kuti ndi adi aitenga ambe kuthawa na. Phone yo anaitwa ni nani? Ine. Waitwa pati? Patalapo. Yo maphunzira kuti? Ine? Na mina. Usandia? 5. Umakhala kuti? Ku area 5. Uyu amene amati mwatu anose yamakhala kuti? Amakhala kwa Sinja. Ukundziwa? Singodziwa. Magazi matuka mpuno mulomo kutupa kuchatika ndiya? Amani menya yoyo. Amakumenya fachani? Kaji ni makanisa kuti phone ya gwili. Kodi ndiye phone yake kuti phone yake ni mene waitwa pati we phone. Patalapo. Phone watu ni nani? Ine. Meno matwa uyu anali pompo? Anali mbuye mwatu. Kenako? Ali kuthamangira kumana kuti atawatola nawo. Ndi amakumenya kuti watani wewe? Ngala mfuna ndende phone yambe kuthawa nayo. Kenako? Ndi pamene ninayi kanisa ndende pamene nantagwada kayapo. Ndo ambe ngwangoni ana soka liduka lipacha. Kula mwenye nawo. Achimwene mmamenya nzano faja. Mmamenya nzano fajani. Tufuna muyanke ino. Ngachwe manyumba. Iya neti kuti ino mmamenya nzano fajani. Mmamenya nzano faja. Tanka nilufuso langa. Mumamenya nzano fajani ino. Kabama atongofusa fuso lopweka. Phone mwatu ndi inu watu ndi yeyo. Alwaliro si. Mwata mwinose? Ndiye mmamenya faja. Amanikaza kuti nyamulira wati. Ndiye mmamenya fodi amokezo unyamulira nawo. Mana ikuti ine ndi ntawe wathama kuziwa. Ndiye mwamona zato mwamvula zato. Mwamona? Mwamona mwamvula tipile ku polisi papa? Tipile ku polisi papa. Tifaya papa nkhandi oti awa tipo pachibale pokapoka. Tipo pachibale pokapoka. Tifaya niyo mundi masukire mene chiungamo. Tipile ku polisi kapena mwina tingoti apompa. Zite pompa Nawo kuti zite pompa zitenga kuti niyo mune chiungamo. Mmamenya nzano yifwa jani. Mafani nyamwena phone. Unyamwena nawo kuti uzipanga nayo ja? Kuti uzipanga nayo ja? Imesa phone netosi. Kenako. Mafuna yala nyamwa bangone su mafani nyamulesu. Yala nyamwa bangone. Tadiya ni gaye. Iya wainyamula, yose wafuna unyamule. Kuti wewe ukanyamula. Ungofira kuti phone matana nose. Phone tatu wadose ngisi malana na uyu anyamwa sura majesa nega mwanako. Ya kuti napo kwenda dose. Ya uyu namuna kuloya no mudo ane sunda tamangia apo ndia kuti boyo wale modo phone. Ya baba budu na dose ne phone mena sika dose. Kodi iwe zangu nani? Joseph. Uma pozila kuti. Usandia? 5. Uma kha kuti. 5. Kuya 5? Now nzanu uyu mwamona mena kuonekeramu. Mwamtubisa mulomo, akutuka magazi mphuno. Sali bwino. Chipine umamenye wenzako ndi yani? Nani njwe leo. Tatenge fuso. Chipine umamenye wenzako wewe ndi yani? Mafanya mwana phone. Ndi kummenya mpakana? Ndi mwamvula so uno mulandu muza mubanga apo mulandu muza zimezo? Ndi pita ku polisi lwe? Ndi sabira ku polisi fajani. Titani. Ino tuze ne fejo jita. Titani ino apa? Mata? Phone yaitenga basi. Akaitenga. Awana yojita leo. Mabala unanga. Nanga mabala. Misa kurisa bangia yezo awana yojita. Iyo makolo wale kutiko. Iyo makala kutiko. 5.
Umakhala ndani? Balwanga. Ndani? Balwanga. Ndani? Wasi nda? Ndo. Ama kwa chilo basitu. Umamenya ndi ntani nzakwe? Umamenya ndiya? Manja? Magazo sewa nkhani yake ni manja? Achimwene amakumenya ndi manja kapena magwisa kilo zidazina? Anamba ni manja kela kuna kutenga duka ndipo mena amai nake anabona. Ndio fo duka wanene kwa itana amai ukira kuna. Anamba ni manja kena kwata? Anatenga duka. Kumenya nalo. Iya anatenga duka kuna mtende neka kuna mulanda anu kia kuna ni maitana amai. Hakuna mene sinatenga duka. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.